Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma i ken-weɛdeɣ zgelli, nniɣ-awen ad d-nuɣal ɣef 9, ad d-nawi ɣef temlilit-agi-ni i d-yellan gar terbaɛt n la JSK akk d tin n la JSM Bjaya, yiwet temlilit amicale i d-yellan deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu. Donc, d yiwet temlilit i yuraren ɣef teɣzi n tlata yeḥricen, tlata yeḥricen, 45 dqayeq apparemment. Donc, d yiwet temlilit anda Buzid yessika-d pratiquement akk imyuraren i yellan. D acu kan, ad nebdu kan directement sur résultat, terbeḥ la JSK i taggara n temlilit, 5 yiswiyen ɣer 1. 5 yiswiyen i d-yewwi Ɛemran deg uḥric amenzu, di dqiqa tis 11, sin ɣer-s Musiba i d-yewwin iswi-ines amezwaru di la JSK, match amical d ṣṣeḥ, di dqiqa tis 15. Umbeɛd, ruḥen les vestiaires, ifuk uḥric amenzu, ruḥen ad riḥen ciṭuḥ, ad d-uɣalen s le score 2-1, axaṭer Bgayet wwin-d yiwen yiswi. Imi d-uɣalen deg uḥric wis sin, Berkan yewwi-d di dqiqa tis 58, yewwi-d iswi wis tlata i la JSK. Umbeɛd ikcem-d Buɛaliya di dqiqa tis 91, yewwi-d iswi amenzu-ines di dqiqa tis 105. Umbeɛd yerna-d wayeḍ le doublé-ines ass-akini di dqiqa tis 123, voilà, la 123e minute, d aḥric wis rebɛa, akka wen-id-nniɣ. Donc, voilà, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, Misuba i d-yewwin iswi-ines amenzu, Buɛali i d-yewwin iswi-ines wis tlata, ass-akini, c'est un doublé, donc l'attaque, ça marche très bien, 5 à 1, la défense t'encaisse yiwen le but. Maɛlic, ulac fell-as. Ad d-nefk kan tarbaɛt, anwa akk i t-id-yekkan ass-akini, akka ten-id-tettwalim dakini, surfet-iyi, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ anwa i d-yekkan merra. Voilà, donc, deg uḥric amenzu, akka d-tettwalim, ikcem-d, donc, ikcem-d Ḥadid, Geṭṭal, Mɛemmri, Dris, Suyad, Ayt Ɛetman, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran akked Messuba. Di dqiqa tis 46, meɛna seg uḥric wis sin, ikcem-d Neccaṭ, Mendas, Axrib, Belac, Nayt Salem, Berkan akked Mɛeṭellah. Yeffeɣ Geṭṭal, Mɛemmri, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran akked Messuba. Di dqiqa tis 65, yessekcem-d Yusef Buzidi, yessekcem-d Buxencuc, Buḥekkak, Ben Zayed akked Ben Rabeḥ. Yeffeɣ Ayt Ɛetman, Suyad, Dris akked Ḥadid. Deg uḥric wis tlata, di dqiqa tis 91, yekcem-d Ben Dawed, Ɛemric, Mwaki, Buɛaliya, donc Mwaki i d-yuɣalen, Buɛaliya, Raḥmani, gardien, bien sûr, Rajam akked Mɛemmri, yeffeɣ Mendas, Berkan, Nayt Salem, Ben Rabeḥ, Mɛeṭella, Axrib akked Belac. D takini i d tarbaɛt n la JSK i yuraren ass-akini, irebḥen 5 yiswiyen ɣer 1 zdat terbaɛt n la JSM Bjaya. 5 yiswiyen ɣer 1, d ayen, bien sûr, yessefraḥen les supporters n la JSK, imi ara walin les résultats akka am nekkini, bien sûr. Tarbaɛt kan la JSM Bjaya, ma tebɣam ad tt-id-walim, comme un pour l'histoire, turar ass-akini akked la JSK, xas texṣer, d takini i d tarbaɛt n Bgayet, newwi-d la photo-yakini di la page officielle ines. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini, i tikkelt tamezwarut i nwala, i walaɣ nekk personnellement, akkagi, un match amical ɣef teɣzi n tlata yeḥricen n 40 neɣ 45 dqayeq, xaṭer un match amical, normalement, il faut jouer un vrai match amical, anda aḥric amenzu, aḥric wis sin, akked les temps perdus, normalement, akka i tteddun. Nekni dakini, atan ass-akini, xedmeɣ-id quelque chose de nouveau. Voilà, est-ce que ayakini d lɛali-t, xaṭer même sur le plan des résultats, est-ce que, amek ara tḥesbeḍ, c'est un match, deux matchs, un match et demi. Ur ẓriɣ ara. Inwet-aɣ-id, xedmet-aɣ-id les commentaires, bien sûr, di la vidéo-yakini. Xedmet-d la réaction-nwen, les commentaires. Tura, lweqt-agi i d awen-id-heddreɣ, tetturar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer di Dakar, nettat akked Sénégal, tarbaɛt n Sénégal, d yiwet n temlilit amicale uya d takini, d acu kul yiwen yebɣa ad d-ibeggen amek yejhed, amek i yella d netta i yuqmen, i iǧehden. Donc, ad uɣaleɣ kan à la JSK rapidement, bac kan ad d-iniɣ Messuba, donc, yewwi-d iswi-ines amezwaru, iban belli c'est un très bon attaquant, déjà, première vue, akkagi. Buɛliya diɣenni, ur yerraṭ ara l'occasion, yerna-d sin yiswiyen ass-akini, d ayen ara t-yessiwḍen tura, atan kif kif netta akked Matuti, rebɛa yiswiyen, rebɛa yiswiyen, i sin i sɛan akkagi. D waki kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.